Samelangso Police Station angkang Korkanthi Constituency keparlo Dendaghat pen Samelangso kacheleng atovarpi angbong chitim along ihum dang 14 ita karthang pon a-truck kachingthang lok ajok rat atum kacheleng kesung phonangkoklo. Kedamtang Theripo niphai 21 arni Dendaghat pen Samelangso adak tovar kesemar bom adim along ihum AS 23 BC 0077 ita keroi pon dang 14 a-truck tovar angbong chit along akangtolong kejang lut ajok adim along amat chingthang lok. Tovar kesemar adim along culvert ta kesemar bom ahut longle abang kangduvok ajok a-truck abang kacheparle phitji ansi angring dokoklo. Bonta adung arai kedo arat atum pen thengpi pen keduidun thip ajok a-truck abang kacheparle phitji pen abangke jokchip. Truck along kethap huba ita do-an pasun thusi bangso ita keroiji aphan ihum Tata Mobile vanthusi kepale nangji adim along an pale damthu. Bangso ahut tovar ajam kebi angbong pen truck kachingthang thulok ajok hinhin kedam kerang atum kachelengji aphan ghonta 2 kethom abangke akesung chetongpon nangkoklo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.